kita akan unboxing. Ini adalah fast connector untuk fiber optik. Ini saya beli yang OPS ya, bukan yang ABS ya, karena saya coba lihat rekomen ini yang untuk jauh lebih bagus katanya. Kita unboxing dulu sebelum kita gunakan. Mudah-mudahan ini berhasil ya. Mudah-mudahan berhasil. Ini kok gini ya sellernya yang saya ini beli di toko Unistore di Lazada juga pastinya, karena saya pasti belinya kalau ada itu mesti di Lazada, karena apa ya, ongkirnya yang murah sih sebenarnya, nggak ada maksud lain. Saya tidak disponsori oleh Lazada, karena ongkirnya ya lumayan murah. Dari marketplace lainnya saya paling murah Lazada ya. Ini adalah konektornya. Ini saya beli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dapat 10 biji dengan harga 50.500. Saya bayar 51.000. Ini kita dengan 50 ribuan sudah dapat 10 konektor, fast konektor untuk UPS ya, UPS-C. Oke, terima kasih. Kita lanjutkan untuk memasangnya ke slingnya. Kita ambil satu aja. Ini baru pertama kalinya saya nyoba masang sendiri ini, karena memang pertama juga, ini baru pertama. Kata teman saya tuh, ini jangan lupa yang ini, yang sering lupa katanya yang ini kita harus telaten, hati-hati masangnya katanya. Wah, ini kurang. Oke, ini kan ini. Nah, yang katanya ini lagi, ini adalah ketika sana kunci, sini enggak. Oh iya, mohon maaf, kita potong dulu. Oke, potongnya. Ini adalah punya teman saya ini, karena saya belum punya dana untuk beli. Gimana? Kata teman saya itu kita harus hati-hati dengan fiber ini. Teman saya katanya menyarankan di sini segini katanya, terus dengan baut. Ini ada baut, ini ditutup. Oke, mana ini? Ya, kecil lumayan. Yang harus kita hati-hati adalah ini jangan, kalau terus sampai kena kaki bahaya ini. Oke, kita pasang ini sini aja.